martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami, mauliate madi holongmu, namanok tong mangaramo tinggulu nami, dohok mangaloasami, manangihon hatam nabadiay. Oma na mangalehot tuhami, pangurupion, asabui hami manakasi, jala manangihok hatam nabadiay. Asi maroham Tuhan. Amen. Horas madihita sa luhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita di minggu napa 20 sadahod dong Trinitatis, ima na tersurat di buku Rom bidu 12 ayat sada sahat tu ayat walu. Tapai hutihu ma di rohata songonom ma didok. Na huapoi mahamu aleak kadongan, marhite-hite asini rohani debata. Pasahat tamuma daging muna, bahen pelean na mangolu, nabadia, nahi nalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namarroha. Jalaunang gabe sarobak kamu dohot portibion, alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna, asa tau hamu manibangi, lomo ni rohani debata, ima na uli nahi nalasonna dohot na sundenggan. Ay marhite sian asini roha na nilehon na tuau, upaingot maganup hamu, unang matorbang rajumi hamu dirimu, lobi sian napatut, alay itap ni natamama parroha kamuna, ganup marguru tugodang ni haporseaon na diturpukon ni debata tu ibana. Upamana torop doruas ni daging ta alai dada saulaon ruas isude. Songoni dohita torop sa daging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita. Ganup majalo si lehon-lehon, marguru turagam ni asini roha, na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon, naing ma mardomu tuha porsiaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon ma. Ia haguruon, ima. Ia pangapuion, ima. Ia na mangasihi, sian bulus ni rohama, ia na manguluhon maringgas ni rohama, ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Ido sahat. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hata porsea, jala madok porsea, dangapala parhataan na asing be anggoi dihita. Holani tutu molotadok porsea jala tahatidakon porsea di debata ama anak nang toddi barbadia saluhu dotahe hadiriotai maka tidakoni laos ima nanaing pabagasotta marhite turpuk jamita sadarion. Turpuk Roma bidu 12 ima surat na ginuriton ni si Paulus tu huria Rom. Gumodang do manosoi taringot tu haporseaon ni halak Kristen na marhadomuon tu akauhum manang patik na dipeop halak Yahudi di bagasang ngolu parugamoon si ganopari. Halak Kristen na siya Yahudi madok. Nasida do nasitong, na masuk tu harajaon banua gijang, ala diula nasida do patik ni si Musa doho denggan. Alai baliksa didok si Paulus, ia hasitongan ni halak Kristen, manang haluaon ni halak na porsea di Yesus Kristus, ditibangi do marhite haporseaon na pulin, na marsitutu, dada holan marhite pabahenan
na mangulahon patik ni si Musa. Dang tardok malua sa halak Kristen, molo holan ala ni pabahenan na dinggan na pinatupana. Alay, ikot jumolo masian tubuh haporseaon na marsitutu tu Jesus Kristus, ima Mesias, nagabe si palua siat dosa. Haporseaon ni, dada haporseaon na dipeop, holat diroha. Alai ikom mangihu ma perbue ni haporseaon ni, ima luhut ulaon na denggan, na hinalomohon ni toddi parbadia. Alani i ganup halak na porsea ikon mangolu di bagasan toddi parbadia. Marhite pangatusioni lam torang ma dinasida ay dada holan na mangulaho patik ni si Musa ima halak Jahudi na malua siya dosa jalabongot tu harajaon banua gijang alay sa luhut na porsea tu debata. Ay hasitongan ni si Abraham pe dada marhite siya pangulaon na alay marhite siyan persitutuon na do makaporseay debata. Laos digoar do ibana amani sa luhut na porsea. Jadi sa luhut halak na porsea Jahudi manang halak gorik dohot Romawi parjabar do di haluaon marhite haporseaon di bagasan panobusion ni Tuhan Yesus Kristus. Haluaon ni tarida marhite parange na marujahan siya kolong ni Tuhan Yesus di hau pinorsilang. Parange na diodolhon ni surat ni Paulus tuhuria Romon, diigil siya ganup halak na porsea ima, holong tudongat jolma, dohot tu sa luhut na tinoppa, hau duhon tu panggonggomi, dohot parhaha maranggion ni halak na porsea, di tonga-tonga ni huria. Alani i macarikot situtu, asa ganup halak na porsea, bau bahod dirina tuha porseaon napolin asaboy mangalehon hay baruon tu sadok portibion. Haporseaon ni halak Kristen ima haporseaon na inklusif na marlapatan terbuka tu haluaon ni ganup na olo tarjou jala porsea tu debata sadasa di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Uria na hinaholongan ni Tuhatta, marhite turpuk Roma 12 ayat 1 ayat 8, dipuka si Paulus do surat naon marhite apo-apo molo di hata Indonesia nasehat di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Diapoi si Paulus do hita akan porsea di ibana masay labok di bagasan holong apul-apul panogunoguon na dipatupa marhite asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Diapoi si Paulus asa ganup na porsea olo pasahat daging na bahen pelian na mangolu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha dada namadok asa mamelehod diri songo peleas situtungon songon na pinatupa ni halak Jahudi di bagas joro ni debata alai tarjou do halak na porsea tu Yesus Kristus asa mangului debata marhite na mangulahon ulaon na hinalomohon ni todin parbadia na songgop di bagasan daging nasida. Asa gabe huria na badia na mabiar mida Jahoba imana ni dokna na daulat marroha. Na diodolhon ni si Paulus marhite haporseaon na paubahod diri ima asa ganup na porsea tu Tuhan Yesus Kristus unang ma suha-suha ni portibion
dibahel laho mamarangehon barbue ni haporseaon alai hasitongan ni debatama na dibagasan Kristus Yesus. Hamubaon na dipukasya roha dohot pikiran marhite na lambagas mangolu dibagasan mudar ni Tuhan Yesus Kristus. Ai Kristus dona mamuri dohot maperbadiai dungi gabe ibaruma nguluna jala ruar ma tutonga-tonga ni huria dohot masyarakat marhite hamubaon na maboan hai baruon. Ganup na porsea mulak tu hajol maon na pita na badia na sai toktong memikiri lomo ni roha ni debata. Jala ido las ni roha na tutu si tutu sian hajol maon songon na tinopani debata. Tubuh padua halihon di bagasan panobusion ni Tuhan Yesus Kristus. Gabe tarida ma haulion sian ganup na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Oma na didowari ngolu na bertransformasi. Uria na hinaholongan ni Tuhata marhite apo-apo ni si Pauluson masairiko do dihita mamaketiki laho paholang diri manang rit-rit uhut manukud debata ado ulaw ni halak Kristen laho mabuan hay baruon di era hamajuon na masa sinuengon ay nung ngarade di patupa portibion pangatusion tuhata ni debata gobaran na ulisian halak Kristen marhite pangurupion ni akka hamajuon ni teknologion. Ado ulaon ni pangula ni huria manang ruas laho pauli-ulihong ngolu ni na porsea asa mulak tu hadirion na songon na tinopa ni debata ima mangulahon akka nauli na denggan. Na parjolo ima muba mapikiran dohok roha marite hai baruon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na parangena di bagasan dihalomohon torop halak ima mangolu na berdampak tuhu maliang. Na paduahon ima martodi na boy mangatusi ngolu na berempati. Mangatusi roha siya kajol maon marhite roha na masya holongan songon pagkaholongi ni Kristus tu kita jolma. Jala na patuluhon ima asa sude hita manadda si lehon-lehon ni debata di hita nabuy mga lehok kamubaon tu ngolu na umuli muse. Say di pargogoy debata mahuriana laho mangadupi akahamaholon di portibion sopola torbang dohot portibion sarobang dohot portibion alai hobarma tuasi dohot lomo ni rohani debata. Amen. Martangiang mahita. Tuhan mauriate dihatam na badiai na mangapoi hami asa saliling di pardalanan nami di hasianganon unang sarobak kami dohot portibion alai lomo ni rohamma nahu ulahok kami lomo ni rohamma nahu patulus jala hupasautok kami pargogoy hami Tuhan mangulahoni di bagasan todim todi parbadia. Amin.